Ë pïïr jut cïn athiëëc ba ya pak kuat, ë kë piɛth ba pak raan. Ba röör tïŋ ka yï wɛɛi mɛnhdu yï yamit. Acïn kën apiath të nyiëëc cäk piny nɔm awär mɛnhdu. Tuɔŋdiɛ̈ aca miɛt ë piɔ̈u ba yï loor mɛnh ë yɛnydiɛ̈ yï nhiaar. Panduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atë tïn ya. Welcome to the world of joy, baby, my life. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby, my life. Welcome to the world of joy, baby, my life. Happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atë tïn ya. Welcome to the world of joy, baby, my life. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby, my life. Ke kööl ke ye yom Sabit, pɛɛi 16, pɛɛi 5, 2024, ee kööl Ayen Deŋ Lual. Ee kööl bï wo Nhialic bɛ̈n dhuɔ̈k lɛɛc, ë dhaman cï yen tɔ̈ kenë guɔ̈p pïu, ku cï thiɔ̈k cï nïnden ben ke cïn cï yen cï ke ke thiɔ̈k. Wa ŋicku bɛ̈n wok, wo kɔc tɔ̈ tënë, wo märken ke mïth. Ku ŋicku ye dhiëth ye lɔ adï, adiɛɛr dhiëth ye lɔ adï. So yen akë bï wo buk bɛ̈n looi ëköölë. Before kën wo lui start, yen kë ɣɛn a raan tɔ̈ tënë, ɣɛn cɔl Akur Makuën Adɔɔr, ɣɛn a raan Canberra. Ɣɛn a nyan ë Duken, ɣɛn a nyan Rueŋ, ɣɛn a tiŋ Tuɛny. So we bäk lim ke we rɛ̈ɛ̈r piny ëbɛ̈n, bäk röt jɔt for me, ku buku barnamij da buk gɔl dhuëëŋ, can wo bɔ̈ kɔɔr dhuëëŋ. Buk bɛ̈n wut aya, buk wɔ cök bɛ̈n ric, buk piɔ̈ɔ̈th miɛt, bï good energy bï bɛ̈n nhial, raan ëbɛ̈n akaar, miɛt piɔ̈nden tɔ̈ kenë yen, miɛt piɔ̈n thiinden bï baai, miɛt piɔ̈n bï bɛ̈n yök hɔlic for ayen, bï bɛ̈n nhial, ku buk piɔ̈ɔ̈th miɛt, kuën ë të bï wo gɔl thïn. So, buk lɔ bï kueer të yic. Ënë köölë, abuk gɔl lɔ̈ŋ, ku thuɔɔk ke lɔ̈ŋ bɛ̈n, ku thuɔɔk ke lɔ̈ŋ bɛ̈n, akuur ënë ba kɔn cɔɔl, cän apiɛth bï raan Nhialic aya ye direct. Ago ŋic ya wël before kën en kɔn bɛ̈n tënë yöŋ loiku. Bï bɛ lueel akuur for 2 minutes, ago raan lɔ̈ŋ, bï ŋic yöŋ ben bɛ̈n lɔ̈ŋ, yöŋ ben lɔ̈ŋ liep thok. So, Akuur Deŋ, ba bɛ̈n for 2 minutes, ba kɔc brief, yöŋ bï wɔ tënë just can bï raan lɔ̈ŋ, bï lɔ̈ŋ bɛ liep thok, bï wɛ̈t Nhialic bɛ̈n cɔɔl, go Nhialic cɔɔl kɔc cï jɔŋ lɔc. Ye Nhialic piŋ. Wek cak muɔ̈th wek kɔc rɛ̈ɛ̈r piny wedhie. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, ku raan cï piɔ̈u miɛt acïn kë ye lueel wek kɔc kua. So, ɛn raan kääc ëtënë, aa kɔc diäk ke ka kuc ɛn kɔc adhil yök ŋic röt wedhie. Ɛn ë cɔl Akuur, Akuur Deŋ, Deŋ Yuɔl. Ɛn Duk Flower Girl, ɛn Nyarweŋ, ɛn Palual. So, ɛn cï thiaak Tui, ɛn cï thiaak Nyuak, ɛn tiŋ wut Ayual, ɛn tiŋ paan Yaŋ. So, wek cak leec ëbɛ̈n cï wek bɛ̈n ɣɔ̈l yic wek kɔc kua. Ë na cï raan ku lueel mɛnhkäi bär yïn kaar, na këdiɛ̈n ka ba looi, ku bɔ̈ kɔc ë bɛ̈n cï wek bɛ̈n, ke ke raan nyɔ̈ŋ thok kë bï lueel. Yen athiɛɛidun ye kööl ë cök cak bɛ̈i ë ɣɔ̈l yic, abï aa këdiɛ̈ yic aku cï kööl tök. Kë bï wok ë ɣɔ̈l yic ye kööl ë wek kɔc kua, ee kë ye cɔl miɛt piɔ̈u, ku kë ye cɔl ruɛi. Cï man ye wo tɔ̈u, raan tök ku liɛc wo yic, ke wo riëëu cï ke wo liɛc wodhie. So, na ye kööl ë ye run ë dhiëth, ke wo yï Nhialic ayok thiëc wo piɔ̈ɔ̈th, ku bï ŋaar run ë dhiëth ke piɔ̈ɔ̈th guöl. Kë bï wo ɣɔ̈l yic tënë kööl ë kë cɔl baby shower. Baby shower nyan wun Anyidi. Baby shower yen Deŋ Lual, man acïn Gäräŋ Kueer. So, we ya ke loor wedhie bäk tɔ̈ ɣɔ̈l yic pial guöp, ku polda abï nyin dït arëët yic. Ku Nhialic abï wiir, ye rec kɔc yic bï, abï ciëc atɔ̈ ɣööt tënë. Ku buk pol wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku buk ayen buk ŋaar run ë dhiëth pial guöp. So, kë bï wok tënë lɔ̈ŋ, buk bä lɔ̈ŋ, ku buk pol, ku bï ayen bï la tɔ̈ miäk ke ŋic mïth akɛcken aa tɔ̈u yen. So, wek ca kek leec acïn dït ba la thïn, baby shower, ku buk naŋ pan. So, raan ba cɔɔl man abun ke cuk ke cɔɔl aŋoot ke kën cop, tɛ̈dɛ̈ŋ në ke cï ke dɔm, kɔc aa dɔc tuany ë nïn kë. So, mama Adundït, abuk cɔɔl në kë ye raan dït yen guɔ nɛŋ athiɛɛi sometime. So, man Amɔ̈r Thiɔ̈ŋ ago bɛ̈n ye lɔ̈ŋ, ba lɔ̈ŋda bɛ liɛu thok, ago yen piɔ̈u dhɔ̈ɔ̈r tënë, bec bec thiik, bï röt kuɛl kɔc gup, bï ke luk ke cɔu ke wei, buk diɛɛr bï cie raan wuɔ̈c, bï cie raan kɛ̈i raan dɛ̈ŋ cök, na nɛŋ raan cï raan ë kääc cök, ke bï ŋic aa wäc ɛn kɛ̈i ye cök, acï kɛ̈i cök ë gaset. So, yen ee kë cɔɔl, buk kɔc bɛ lɔ̈ŋ, buk tɔ̈ in peace and harmony. ke muɔ̈th. Ayen yïn ca muɔ̈th, mɛnh ë mɛnhkäi. Yïn ë mɛnh ë mɛnhkäi, yïn ë mɛnh Ayana. Yïn ë mɛnh Ayana Gɔ̈t, yïn ë mɛnh Makuën Ajök. Yïn ca muɔ̈th ë rin de Nhialic. Yïn ca muɔ̈th, nyan kënë aya yïn kuöc rin, we cak muɔ̈th wedhia. We cak muɔ̈th ë rin de Nhialic. We cak muɔ̈th, we diäär thii cï guëër ë ɣɔ̈lic, we cak muɔ̈th ë rin de Nhialic. Ku we cak muɔ̈th, we diäär dït cï bɛ̈n, Nhialic kenë week. We cak leec ëbɛ̈n cï we bɛ̈n. Ë kän, ë löŋë, akɔɔr bï we mɛ̈th thïn wedhia, ku buku löŋ, wo kɔc tënë Canberra, ku wo kɔc ke bɔ̈ state yiic, wo kɔɔr buku löŋ apiɛth. Ë man acït. Bï man acït, bï dhiëth ë riɛlde. Ee yen, an bï jɔ lɔ löŋic, ë bäk mɛ̈ɛ̈r ë löŋic, buku löŋ ëtök. Yen ka yan we invited wedhia. Buku lon, buku looi ka ye kënë röt tör. Ka ye kënë röt tör bï jaar wei. Yen kë cït kënë, bï kë piɛth, yen ka kɔɔrku ye köölë. Yen ka guëër wek ɣöl yic tënë. Cïn dɛ̈t bï wo rin ke Bɛ̈nydït. Ee ye lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ löŋda. Ee lɛ̈k ku nuɔɔm Yecu Mathia, ŋa dhuɔ̈k yïn ye thaa kɛ̈c wo tënë? Yïn dhuɔ̈k köc rɔt lɛc Baba. Nyaduön ayen de Deŋ de Lual. Adhuɔ̈k an, köc rɔt lɛc ye köölë, ye pïu tɔ̈ në ye guöp, ee luɔi piɛthdu, Bɛ̈nydït. Yïn alɛɛc ë thaa thok ëbën, yïn alɛɛc ë köölë riääk, ku lec yïn ë köölë loi. Ë köölë alë bï wo yï leec, wo tuŋ nhiɔɔr ke piɔ̈u yï nɔm, ke yï thiëcku, ku yï cimku cök, Bɛ̈nydït. Nyaduön ayen, be yï tëë pial ë guöp në ye ruöönë, ke dhiëth ë dhiëth bɛ̈ɛ̈r dɛn ë ye dhiëth, yïn Bɛ̈nydït. Wo tuŋ nhiɔɔr tuk ke ke bï thok Yecu Mathia. Wo ka thiäk wo ka tënë ɣöl ëtɛ̈ɛ̈n, wo tuŋ nhiɔɔr tuk ke ke bï thok Yecu. Piŋ wo röt Nhialic, yïn cak raan ye luɛɛl akë cï leer paan pei, luɛɛl wic, ŋa ye leer paan nhial. Ee kënë acuk leer Bɛ̈nydït, bä yɛn Deŋ Lual, bï dhiëth ë pial ë guöp. Ë ye door. Dhiëth ë kööl an, acï wo ye jiɛth, yïn Nhialic. Wo ka ke cï ye jiɛth ë paan de Canberra, ku ruɛ̈i kedhie, aa ke cï ye jiɛth. Ku man thiöök, wo ke tɔ̈u wo de ŋic ŋööthdu, Yecu Mathia. Ayeku lueel bä röt löŋ na piny paannhial, ku bä yɛn, bä ca tëëk ë meth ë tëëk thɛɛr wään ye tëëk. Man ë kɔc wään cï kedhie tuɛɛr, acï kedhie ke lɔ guöp lou, mëlë. Kënë ye ŋa läŋku nɔm yïn? Ee yïn ke tuɛɛr Nhialic, ku yïn ke cän, ku yïn ke cuëc, ku yïn ke cam. Kë riëc ëbën, kë cï thiëëc yïn, ayeku lueel bä ya tɔ̈ wën wook, ku bä ya tɔ̈ wën ë röl cɔ̈ɔ̈rda. An, ee kënë aca cɔɔl, ke nyaai ë Nhialic, ku bɛ̈ɛ̈i kë ke piɛthdu, ku tääu ë ya röt, yïn Bɛ̈nydït. Kënë aca thiëëc yï, ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th, ke bä piŋ wook, ke rin piɛthku, rin wär rin kedhie, rin ku yïn Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïtda. So raan bä cɔɔl ëmënë, ayen acï thiaak në nɔm paande, man cï we piŋ we nyan ë Buɔɔr, ku yen ë tiŋ Tuëc. Tiŋ paande bä cɔɔl, ku wo bɛ̈n lɛ̈k barnamij. Ku na kuur ca le raan ë guiir kënë bas, can bɛ we welcome hall yic. So tiŋ paan ayen bä cɔɔl, ë raan bɔ̈ tëmec arëtic, ku yen kënë yen abï yen, Pajöŋ Biaar, I mean, sorry. Ajɔ Biaar, ba bɛ̈n, ba kɔc ke Canberra, nɛŋ ë raan dɛ̈ cï bɛ̈n interstate, ba ke bɛ̈n welcome paandu, ku ba ke bɛ̈n lɛ̈k loi rot, ya yen ye ŋa. Yen Nhialic pïïr, aba gɔl wën ciɛɛŋ a raan kääc ëtënë. An ee cɔl Ajɔ, Ajɔ Biaar Deriak, an ee nyan Awulian Patem. Ɛn acï thiaak, an tiŋ Ayuɛl, röör diöör, paan ë Gueer. Wek kɔc ke Canberra, we ca kek muɔ̈ɔ̈th, we ca kek leec guiëër piɛth cï wek guiëër ye köölë. Raan tueŋ, ba kɔn leec wä man nhïïm ye köölë, ee man Atem, Man Atem Kuer. Yen ka cuk leec, na cïn cɔ̈rden cïn we cɔl woi paan Canberra, ke dï ke kërë köölë, dï ka kën ku looi. Ku cieŋde, ke na yen, yen ka cï kënë ca lëu röör. So, Man Atem, yïn cuk leec në këpiɛth ca looi. An bï lɔ, ba yen ba lɛ̈k wek ya yen ye ŋa. Ayen, aye cɔl Ayen, Ayen Deŋ Lual, ee nyan Palek, Akɔ̈i Payandai, ku acï jal thiaak Ayuɛl, Röördïɔ̈ɔ̈r paan Kueer. Ee tiŋ Gäräŋ Kueer Bul Ayual, Ayuɛl. So, ee man acïn Gäräŋ. We baai, kë cɔk wɔk ca bɔ̈ ye köölë, lëu bï kɔc kɔ̈k, lëu bï ke ca guëc gup, because acï, man acï ayuku cɔɔl, man acï, acie mɛnh tueŋde, ku ke cɔl baby shower, lëu bï lueel ke mɛnh tueŋ ka ye luɔi baby shower, yen alëu bï raan luɔi baby shower. But ka juëc alëu bï kɔc cï määth nhïïm, ku buku cɔɔl rin ke baby shower. Kë cɔk wɔk ca bɔ̈ ye köölë, ee man acï, anɔŋ ka juëc kɛn cï yen a yök, after cïn acï dhiëëth kenë Bul, ke we baai, ducë ë naŋ ka kɛn yen kï riit weŋ ëtɛ̈ɛ̈n. After mïthkɛn cï kek dhiëëth, dhïnde akënë nɔm be cɔk apiɛth, acï tuany acï yök, ke cɔl diabetes, kënë acï yen bɛ̈n a luɔ̈ɔ̈i, ku acï ka kɔ̈k acï kek bɛ̈n wai nhïïm ë nɔm tueŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Akë naŋ ëkööl loi, ku ëköölë ë lɔ̈ŋ, yen ka cɔl we week, bï wɔ piɔ̈ɔ̈th, bï wɔ cin kan ë naŋ man acï, ku buk Nhialic bɛ̈n dhuɔ̈k alɛɛc, cï ca ɣet të tɔ̈ yen thïn, bï dhiëth pial ë guɔ̈p, ku bï kuɛɛrke cï ke bï be ciɛ̈t ka wään cï tëëk, because ke ye cɔl Nhialic, ee na ca yen cɔɔl, ku cɔɔl raan dɛ̈ rɛ̈ɛ̈r kenë yïn, ku cɔɔl yïn raan, ë ka yïn yïn këdun ye kɔɔr yï piɔ̈u, dhiëth. Aa thiɛɛi, ku en ka yen yï thiaak yïn ë tik, na cï thiaak, ke ba yic bɛ̈n tek, ba naŋ kuandɛ̈dun ba be waan ë piny nɔm. But na nɔŋ ka juëc yï bɛ̈n be yök tueŋ tɛ̈n, ke yï ca puɔ̈k piɔ̈u, because yen atɔ̈ ke mɛnh ŋot ke meth, ku na nɔŋ ka cie guɔ yök tueŋ tɛ̈n, ka lëu bï ke ye puɔ̈k piɔ̈u, ku ka lëu bï ke ye yiɛ̈n dhiën ë piɔ̈u, ke kakë ka yuk ke kɔɔr buk ke nyaai, ku cï dhiën ë piɔ̈u cï be tɔ̈ na ŋen, ku bï ya miɛt ë piɔ̈u, yen bï jɔ gɔl ë ye köölë, ala tueŋ ke cïn dɛ̈t be tëëk ye nyin ke ke be thiɔ̈ŋ nyin, kaka tɔ̈ ya. So, Gäräŋ Kueer acï dhiëëth kenë mïthëkɔcke, tän tɔ̈ wɔ ɣɔlic tënë, raan tɔ̈ ke raan ë paanden, Acïŋ Kueer, Acïŋ Kueer Bul Ayual, arɛ̈ɛ̈r piny tënë, ë nyan kënë Gäräŋ Kueer, panɛ̈ɛ̈den yï Gäräŋ, Adhiɔ̈ɔ̈k, panɛ̈ɛ̈den ya Yɛn Deŋ Lual, Atër. So, ake, alëu ba kek nyuɔ̈th nyïn, wek ka ku wek kɔc ke ruɛ̈i ruɛ̈i cuk kek cɔɔl wedhie, we cuk kek leec, we cuk kek loor, bäk pol wɔɔk, ku bäk lɔ̈ŋ kenë wɔɔk, ku buk Ayen, buk yen athiɛɛi, cï kööl bï Nhialic de be tek, cï guɔl atek jal ɣɔ̈kɔ̈u, ken miɛt piɔ̈nda ye miätdï, ken kek kɔɔrku. Nyan kën Ayen, yen kï ke rɛ̈ɛ̈r tënë, ë cɔl Aŋɛ̈ɛ̈r, Aŋɛ̈ɛ̈r Deŋ Lual, arɛ̈ɛ̈r kenë yen baai tënë, ku atɔ̈ tueŋ. Raan dɛ̈ rɛ̈ɛ̈r kenë yen tënë, ë mäthde, ë cɔl Yɔm, Yɔm Mapiɔ̈u, ë nyan Duken, ë flower girl, abɔ̈ kenë yen paan Queensland, so, ku ë këde miɛt piɔ̈u, yen ka cɔl yen ca bɔ̈ ye köölë. So, Yɔm yïn cuk leec, tän ca bɛ̈n, ca rɔt gam, yen ke ya cieŋ kënë, yen ka ca nyuɔ̈th nyin, ku yïn kɔɔr ba thiɛɛi, ba bɛ̈n yen ayen, yen ka cɔl yïn ca bɔ̈. So thank you for that. Ku we ca kek leec. I'm sorry, alë na ca cuaŋ ka cɛn ca kek lueel, Nhialic kenë we ɣöödhie ku buk puɔ̈l. Ca leec arëët ajɔ, ë good speech ënë ca gam, ke raan baai, ënë tïn ka ruai luɛl thïn. So raan däŋ ba cɔɔl ëmënë, ë kuan ë paan Ayenic, kuan ë Guet Kiir, yen ë bɛ̈n kɔc ke paande cök. So aba Jɔŋ Deŋ Gäräŋ, yïn bï bɛ̈n, ba kɔc cï guëër ba ke bɛ̈n luɔi address, ba ke bɛ̈n lɛ̈k wɛ̈tdun miɛt piɔ̈u. Ke ye raan ë guet ker. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen, an cï bɛ̈n tënë, ku kë yɛn yök arɛɛp piny tënë, acan ë baby shower, ee këda wedhie, diäär thii ku jɔ diäär ŋuɔ̈t, ke en tiŋ wɛ̈ɛ̈r röt yɔ̈k guet keer. Ku anɔŋ tiŋ thiin cï bɛ bɛ̈n ya kɔ̈u wään, tiŋ thiin yen ka bï nyindan, yen ka bï bɛ̈n looi. So, man Adiɛr Bol Gërɛŋ, yïn ka bï bɛ̈n. An cï kɔc guëër aca kek mɔ̈ɔ̈th, we ca kek mɔ̈ɔ̈th wedhie. Ayen Deŋ Lual, congratulations, mɛnhkäi, my sister Aŋɛɛr, ku jɔl a my sister Yɔm. Nhialic kenë week, bɛ̈n cï we bɛ̈n tonight. Ee yen apiɛth, thank you so much. Jin cï wërë jɔt. Thank you, DJ. Ye din ca tääu, ee very meaningful na wook, ku wo ye paan de Nyuak. So, rin kië kek abï yen ke gɔl, ɛn ë cɔl Akur Jɔk Deŋ. Ɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɛn Padɔ̈ɔ̈r. Padɔ̈ɔ̈r, ŋic ke ɛn Kibaar, yen ke tëdiɛ̈ kakën. Ku an jɛ ya man Adiɔ̈ɔ̈r, Adiɔ̈ɔ̈r Bol Gäräŋ, Gäräŋ në Bol Biöör. Ee röt diɔ̈ɔ̈r, ee guet këër, ë paan Pajiëth. So, ɣɛn aye ya tiŋ paan ë Bol Biöör, cï man awën yic can ë lueel. Man Gäräŋ Atem, thank you. Can ca bɛ̈ɛ̈i tueŋ, aya lueel aba guɔ dut nɔm, can ë aye nɔm nïïm. Na cï ye lueel a wëi guet këër, ke ka ya yök acï lööny ënɔŋ yï. An, ënɔŋ nyin bï bɛ̈n dɛ, të be nɛŋ time, ke yen apiɛth bï ku guɔ maar, man Gäräŋ ë tek arëët. So, kënë acan ë leec man Gäräŋ can cuk ku nyin guɔ maar acïn thaa dɛ̈ŋ bän bɛ la bɛ̈n. So, ke ye man Adiɔ̈ɔ̈r acïn të dït bä la thïn. Ë Nhialic ënë ka lecku, tïŋ cï wo man acï bɛ tïŋ, ke nɔŋ guɔ̈p pïu, cï manë, ku cï ye lueel cï man awën yïn cïn kɔc jam tënë. So, ee lɛc yen ka dït arëët, ku wo bï ŋot ke wo läŋ, man acï wo bï ŋot wo tɔ̈ yïn, ku yïn bï yic de pial ë guɔ̈p, either tonight, ka nïn bï bɛ̈n tueŋ. Ɣɛn acïn të dït bä la thïn, ku alë ba ŋot ke määr week, man adï ke yen nyin wën ya kɔɔr ba tiit, aba ŋot ke luɛɛl. Gäräŋ de Kueer ë Bul, ee raan bï, raan dak woi paan Bol Biöör. So, Gäräŋ ayak dɔc tïŋ ke cath kenë Maketh, Maketh Bul Bol kïn. Ë nyinë ayan tɔ̈ thïn ka ye man Adiɔ̈ɔ̈r, ku ka cï lëu bän jɔ rëër piny, or atɔ̈ ke bï rɔt lueel. So, këtï, yen ka an lueel bï man Gäräŋ bï jam, ku ba jɔ bɛ bɛ̈n ye nyin, kënë acuk jɔ guɔ maar cï man, ke ka piɛth arëët dït. So, yen ka thiɛɛida ëbën, kë ca lueel, ke wo ye family, ku të thiin tɔ̈ bï man Gäräŋ Atem, abï jɔ guɔ ŋot ke jɔ guɔ maar. All right. Ee ke yen apiɛth. Acïn bän bɛ̈n athïn, Nhialic kenë week, thank you so much. Kɔc bɛ̈n state yic. Ku jɔl a kɔc käken nuan ke wään, we ca kek leec. Thank you so much. We ca ke leec arëtic, shukran. Cak nyin dun cak teer. So, këdäŋ acath apiɛth, kɔc bä ke cɔɔl ëmɛnë, ee paanden ya yen. Ayen ee nyan Bor, ee nyan Pale, ku man atɔ̈ tën tiŋ wël ënë, wël tiŋ wään mïth, ee nyan Kërtho Adɔ̈ɔ̈r, kenë tiŋ paande Gɔɔp, Gɔm Akɔ̈u. So, we bï bɛ̈n, raan töŋ we, bä thiɛɛide bɛ̈n gam, bï miɔt piɔ̈nde bï bɛ̈n looi. So, paande ni. tïŋ wël ënë. Loi de wec aka bï gɔ̈u, ɛn ë cɔl Gɔ̈k ke Makɔ̈u, ɛn ë nyan Bor, ɛn ë nyan Biɔŋ, ku ɛn ë tiŋ Abɛ̈ŋ. So, wɔ bɔ̈ tënë, ke ë nyin ë nyanken ëda, Ayen, acän ku bï wish a safe delivery. I know ka juëc aake lueel wën, rɛɛc cï rɔt luɔi en last time, so wɔ hopeful that this time abï Nhialic abï jɔ dhïth pial ë guɔ̈p, ku bï nyic that kɔc mïthëkɔcken tɔ̈ Canberra tɔ̈ tënë kenë yen. So. Ee yen, we cak muɔ̈ɔ̈th, we kɔc cï guëër ëbɛ̈n. Ɛn ë cɔl Nyankiir Aweŋ. Ɛn ë Pakëër cït paan Aweŋ. Ku an ë man ë Ɣer Jöŋ Majök. So, yen, ayen, yïn bï Nhialic bï tëëc ë pial ë guɔ̈p. So, yen acïn këdït bï ku lueel ë miɛt piɔ̈u, bï Nhialic abï tëëc apiɛth. Ɣɛn cï kɔc ëtɛ̈n. Hello. We cï kɔc bɛ̈n, we kɔc cï bɛ̈n në ye köölë. Ë raan jam ëtënë, ɛn ka ya Mary Akeny Acie. Ku ɛn ë ya dan ya Mary Adan Ajaŋ Tuɔt. So, kakë ke rou, ke ka bɛ̈n, ke tënë në ye köölë. Të tɔ̈ nyan ke ye yen, ke cak piŋ në diɛɛr yic, na de ke nyan pan Palek, ee nyan cieŋ riëëu, ku unity, ku nhiëër. So, kaka, aya yök ke ka cï we bɛ̈i tënë në ye köölë, ku bäk aa yen, bäk bï ruac cök. So, ayen, kë lëu ba lueel ë kïn. Nhialic kenë yïn, and riɛl de piɔ̈u në pan Palek acie kë ye wën kɔc ëbɛ̈n. But anɔŋ kɔc kɔ̈k ye jäl muk tueŋ arëët. So yïn, you are one of that, ku yïn cï riɛl de piɔ̈n de paanda aca nyuɔɔth. Ku köölë yen ka tɔ̈ yïn tënë në ye manë. Ɛn cie raan dɔc bɛ̈n ka ŋic, cän anɔŋ ka juëc ya ke looi, but you are special to me. Ku yen ka ca bɛ̈i në ye köölë. Nhialic abï tekic në athiɛɛide, ku kɔ̈k abï ŋot ke bɔ̈ yadäŋ. So na ye wɔɔk ayuku cɔl Nhialic bï rɔm, yen ka ca cɔl në ye köölë. Ee yen, we cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Ɛn raan cie dɔc kɔc ë kɔc nïïm, na la ya kɔ̈th ba den ë wël ke yen kan kan. Ɛn cie jam kɔc nïïm most of the time. So, ayen, kë cɔk wok ca bɔ̈ aköölë ë wɛ̈tdu, and ba nɛŋ a safe delivery mia të le yïn dhiëth. I know nɛŋ few things cï röt luɔi yïn before, and I wish ba nɛŋ a safe delivery this time. Yen kënë cɔk wok ca bɔ̈. Yïn ë nyan anyede. Ku lëu ba lueel ku luɛl, Nhialic bï rɔŋ bï yïn ca dhiëth apiɛth. Yeah. So wek, ke wek kɔc kua, ɣɛn an ye cɔl Nyankiir Thɔn Adɔɔr, ɣɛn an nyan Nyarweŋ Palual, ku an cï thiaak raan ye cɔl Akɔn Aliɛr, Akɔn Aliɛr Lei, ka Lei, yen të cïn a thiaak thïn. Wo cï lëu buk wek kɔ̈u can piny acï ruur, ku nɛŋ ka juëc buk ke looi in the morning. So wo bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku bäk jɔ ŋoot ke tam ke thok. Yen ayen, wo bï jɔ be yök. We cak lec arëët dhiap, kaka ke dhiap ke Good Bank. We cuk lec bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku bäk bɛ̈n kɔc nyandun kɔ̈u, töŋ ke piɛth. So, kɔc bäk cɔɔl ëmɛnë, panëden Garaŋ Kueer, kɔc ka Dhiɔɔk, ake bï bɛ̈n. muɔ̈th rin awun wä jɔŋ dït lajik. An raan jam ëtën an ë cɔl Gäŋ Col Agöl, an Adhiɔ̈ɔ̈k, an Pakɔ̈i, an paan Alan Akɔ̈i, paan Awai. An ë cɔl Amir Lual Kudiɔ̈ɔ̈k, an Adhiɔ̈ɔ̈k, an Pabiɔ̈ɔ̈k. Okay. Aca gɔl ë mïth thaar thök, so na kɛn an bɛ jam, an bï rin cï lueel. An ë cɔl Maläŋ, Maläŋ Bun, Bul Akɔc. Ni nyan Ayuɛɛr Adiɔ̈ɔ̈r, man Young David. Ee, rin ca bä lueel an cɔl Nyibol Rɛɛn, an Adhiɔ̈ɔ̈k Pakɔ̈i, paan Ajaŋ Rɛɛn. Ku an man Kɔn Gäräŋ Juac. So, nyan paandï, këdë rɔt kuɔc ca man Ayak en support be looi, an nyan paan man Ayak. Ku man Ayak en ee tiŋdan wut Pakɔ̈i tɔ̈ tënë. Wo nyï bɛ̈ɛ̈i ke wo kɔc tɔ̈ tënë. But acï yiën ɛn, an tiŋ wut Adiɔ̈ɔ̈k, ë support bï looi ke nyindɛn Pakɔ̈i, but acï guɔ yiën ɛn këpiɛth. So, yï man acï, yïn bï dhiëth pial guɔ ke wo na Aboŋ Deŋ Bony, ku acuk kɔɔr bï dɛɛŋ ke buk bɛ piŋ paande ye ruɔ̈l, athiɛɛi, yen bï ke wo Adhiɔ̈ɔ̈k, bï Nhialic tek yic pial guɔ, ku bï kual abuk bï lɔ thaar tɛ̈. So, kë cï tëëk, acï tëëk, but acï rɔt bɛ nyɔɔk again. So, kënë, lëuku yïn rin ku wul kuɔ ku jɔŋ rɔt. Amen. Wo cï thök. An cä pa jɔŋ Deŋ Gäräŋ, an Adhiɔ̈ɔ̈k kɔ̈k, an mär ajiëk. Ku ɛn, ruɔnda tënë wo Gäräŋ Kueer, baba dï ë mɛnh nyan paan Ayïk. So, yï baba dï kën Gäräŋ, ŋɛk mɛnh melen. So, ruɔn atɔ̈ ya. Ë ba cɔɔl ëmɛn, ë naar ayen, aa kɔc ka tët. So, acïn kɔc juëc cak tïŋ tënë, lakin gɔm akäu atɔ̈ ku cï jam ën thɛɛr, mɛnh nyan atët as well. Yï lë ba wɛ̈tdu lë ba bï bɛɛr piny, wala na cia enough as before. Ë ka ba këdäŋ aa. So, ayï gɔm lueel ɛn an cï jam ën thɛɛr, yïn ayen, yïn nyan melinë, athiɛɛi du kën yïn as well at that point. So we cuk ke leec, panɛ̈den ayen. Raan däŋ bï bɛ̈n ëmɛnë? Kɔc kɔ̈k buk ke cɔɔl ëmɛn an bï wo kɔckɛn bï rɔt wo rëër wo ye kɔc community South Sudanese ëbën, ku wo cieŋ wo ye community. So raan community Bahr el Ghazal ba cɔɔl Aŋeth Marial, bï wɛ̈tden athiɛɛi bï bɛ̈n gam. Wek bä tïŋ ya kääc tënë, but ɛn acie Yirol. An ë dhiɔm Yirol. Ku ke nyan Yirol, ku tiŋ Yirol, yen ka bä ben support, yen ben kɔc ye lɔ̈ŋ. Ɛn an cɔl Nyankiir Macar Bärɛc. I think wok ŋic röt tënë ëbën Canberra. Wɛ̈t bä rɔt riɔu akïn, ke abɛ̈n kɔc Aŋeth lɔ̈ŋ, bä support. Akuur, ku jɔl a man acï, ayen, ee wuɔ̈c rin nɛn. Wɛ̈t thiin ka bä lueel ye kënic akïn. Na ye kɔc cieŋ Canberra, cä yen ka kuur, kë cïn apiɛth arëtic. Kë yan lueel wɛ̈ɛ̈rë, diäär thii kë bï thaa nhiaar ke guum, na nɔŋ këduön looi ka bɔ̈, ku thɛɛr kën ke yuöör. So wään cän piŋ, kë baby shower bï looi, whether na kë cï ayuöör wala kën ke ayuöör, kan dhil röör, because ee kë ye kë looi. Raan ë gäm gift dɛn ye looi. Wek we nyïïr, cieŋdun apiɛth. Ku Nhialic tɔ̈ nhial, Yecu Kërtho abï ŋɔ̈ɔ̈r, wo bï luäŋdu wo piɔ̈ɔ̈th, wo ye Nhialic gam ke du luäŋda. Na ca wo cɔl wo Nhialic gam, raan Nhialic gam wut tënë ëbën, abï luäŋde bï määr yïn. Am kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Rin ke Bɛ̈nydït. Acïn këdït bï lueel, wek cak muɔ̈th wedhie, diäär thii ku diäär yic ɣɛn, ku nyïïr akëc kɔ̈k bɛ ŋuɛ̈ɛ̈n tɔ̈ tueŋ, wek cak muɔ̈th arëtic. Ayɛn, yïn ca muɔ̈th mama diɛ̈, ku duaar arëtic. Athiɛɛn Nhialic kenë yïn, acïn këdït bï lueel, ee lɔ̈ŋ buk lɔ̈ŋ cuk kuɔn cuk ke bɛ̈i, ku piɔ̈ɔ̈th kuɔn cuk ke bɛ̈i, bïk lɔ në yïn. Riɛnkï, an ë cɔl Kuir Thɔn Arɔk. An raan abïn Deŋ Kuɔl, an man ë yɛn Arɔk Mɔi Amuny Joc. So, ënë të diäk kan, an raan Barkadhal. Na wën cä lueel cï cɔɔl, ke raan ë bɛ̈n, ë tɔ̈u raan ë kɔ̈u, wɔ bɛ̈n wɔ yɛn wok aa Barkadhal ëtënë wɔ rou. So, wɛ̈tda, abï aŋiɛth Marial abï lueel, Barkadhal adït atɔ̈ kï nɔm tënɔŋ wek Nil kɔ̈u, ku wo bɛ la ɣet wo la tɔ̈u wudun nyin. So, ënë tɛ̈nda kan acïn kë buk lueel, anyï piɔ̈u miɛt cäk bɛ̈n kɔc ke Canberra, kɔc piɛth, kɔc röt wec support, ku bï nyan thiin bï Nhialic bï jɔ tek yic pial guɔ̈u, ënë ya riɛlda wo diöör, ku apiɛth buk röt aa luöi support ya. So, ee kë piɛth arëtic dït, wo mabsutin, aba yen aŋiɛth, ku wɛ̈t këda jɔ lueel. Okay, athiɛɛny Nhialic pïïr, rinkiɛ̈ aba kan lueel, an cɔl Aŋiɛth, Aŋiɛth Maria Rɔ̈m, Barkadhal adït yic, but ɛn raan ë kɔc Canberra da carku, an ë Yirol. Ku Yirol, an ë Ciëëc Manyiëël, ku bɛ̈n a thiak Ciëëc Manyiëël. Ku ɛn ë ruääi ke Twic East ëbɛ̈n. Ruɔ̈ndiɛ̈ ke Twic East, because nyïïr ku Twic East acuk ke thiak wo kɔc Yirol. College ëtɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n, nyïïr Twic East bï. En Twic ëbɛ̈n, bɛ̈n, bɛ̈n Twic East, atɔ̈ Yirol ëbɛ̈n. So kënë ayan kɔc ke we, ee kërac wala ee këpuɔth, ku cï bɛ̈n, cï ya cɔɔl, wala cï ya cɔɔl, an kɔ̈k, ŋai wo kɔɔr. Ku ban ja jam thïn, Agur, thank you so much, cïn a cɔɔl. Cïn a yök telephone, ku cïn a tuöc message. Ku ɛn ë na lui agal, lakin cï gɛ̈l ke tem guɔ because of this lady. Ashan this lady, very beautiful lady, ku nɔŋ puɔ̈u arëtic. Yen ku jɔl a Akur atɛ̈ɛ̈n. Akur, where is it? Yïn Akur, ku man acï cieŋduön apuɔth apɛi. Të wek cieŋ ë kënë, të wek kɔc cieŋ ke Canberra, ke Canberra cï naŋ blessing. A blessing kabir arëët. Ku ba ja lueel yïn man acï muc? Okay. So yïn man acï, Nhialic abï luääŋ në riɛlde. Ashan bï ye cɔl dhiëth, acie kë puɔlic. Lakin athiɛɛi cuk bɛ̈n agal mɔk bï kääu, athiɛɛi dït arëët. Ku yïn, yïn bï dhiëth ë pial guɔ̈p. Especially ɛn aŋiɛc can microphone dɔm, abï dhiëth ë pial guɔ̈p. Acan ɛn ë dai dhiëth very quick. So, it's a blessing to you, mama dear. Ke yïn, yeah, kuany ja thök, acïn këdït buk lueel arëtic. Cïmën rëër rɔt tɛ̈ɛ̈n ëmɛnë, a blessing në yïn ku yïn. Acan tik ë gum 9 month, ba bï nu dhiëëth, ee yïn ë tök në nyic. Lana rɛɛm, ku cie thök, ke raan cï kɔn dhiëth. Lakin aye ŋɛc ye looi, aye looi just 10 minutes, ku le raan ë thök thïn tɛ̈n bï raan ben yaac. Ke yen athiɛɛidu mama dear. Ku yïn ya stress ënɔm, ku yïn bï dhiëth de pial guɔ̈p. Maybe ba dhiëth tonight. Yen acïn këdït ba lueel. So thank you so much. Thoŋ diɛ̈ cï Barkadhal apɛi anyway. Acïn kë wo cï kɔc ya. Wo kɔc wɛl lɔŋ tu wo cie jam arëët wën kuaar wei. Raan ba luɔi introduce na wek, ee Nunu, wek ŋic Nunu. Ku Nunu acï puɔ̈u riɔ̈c aluel, acï bï rin ke lueel. So Nunu alui migrant, aŋiɛcku wedhie, ee nyan Agar. Ee raan ë Lake State. Ku raan ë Yirol, ku an raan ë Northern Bahr el Ghazal. So we cuk amuɔ̈th athiɛɛi ke wek. ken ke bä ke cɔɔl bï ke blessing den bɛ̈n gam. So, both Nyarweŋ kenë Ɣɔl ëtök. Uganda promotion, Yai promotion, Nyarweŋ promotion, Yai promotion, David Majok Junior, Jai Dor, the world big master. Wa ku jɔŋdït la jik. Rinkiɛn ë cɔl Ayaŋ Yöc Mayan, an gam Yecu Kërtho ke du luäŋdiɛ̈. Yïn Ayɛn, Ayɛn, nyan wek, weŋ ë cɔl Ayɛn ë weŋ piɛth arëët. Ee weŋ piɛth arëët. So, Nhialic abï ya tɔ̈u cï käku ke yïn, yen ke yï cɔl Ayɛn, rin aa kɔc caal. So, yïn bï weŋ Ayɛn abï caal, Ayɛn paandu. Kë buk lueel, yïn bï dhiëth pial guɔ̈p. Yen ee kë buk lueel, ku yen ke kë bï ɣok tënë acän buk lɔ̈ŋ yïn. Wo cï piɔ̈ɔ̈th kua gäm yïn, buk lɔ̈ŋ yïn. Yïn cieŋ wën ë kɔc ke Duk, ku kɔc ke Duk aa kɔc cïn gup atɛɛr. Yïn, pal atɛɛr yï piɔ̈u, ku ye Nhialic bï lɔ̈ŋ. Wo kɔc ke Duk wo ca atɛɛr muk. Yen ee kë ba thɔ̈n yïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, yïn bï Nhialic kony. Ee yen, në rin ke Bɛ̈nydït, amen. An cɔl Mary, Mary Nyaluaŋ Madɛ̈ɛl, ɣɛn acïn këdït ba lueel, aa rin abac kek aba ke lueel. An raan Duk, an nyan Duk, ku an cï thiaak Duk. Në rin ke Bɛ̈nydït, amen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn en cɔl Aca Biliu, ɣɛn ke man Akur Barnaba. We ca ke muɔ̈ɔ̈th, ke we ye Canberra. Man Aciŋdït, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, lɛi de kɔc juëc cï bɛ̈n ëtënë. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, wo cï ya kɔc dït, ku na looi mïth kë cït kënë, ke yen ee kë ye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt, acän yen ee dhuëëŋ ë piɔ̈u, abï Nhialic, abï luɔide abï looi tënɔŋ yïn. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, Aciŋdït acï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ënɔŋ yïn, ku kɔc juëc kɔ̈k bï be bɛ̈n, abï bɛ̈n, ku yïn, yïn bï yic tek në pial ë guɔ̈p. Acï lueel wën, cuk bï be jam arëët, ee rin ke ka bï ke ya lueel, athiɛɛi ë ka wën cï lueel ë kɔc juëc cï jam, acïn kë bï ku bɛ lueel. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ë raan jɔm, sorry, ë raan jam, ɛn ë cɔl Yɔm, Yɔm Mapiɔ̈u Mun. Ɛn ë nyandu, ku ɛn ë tiiŋdu, ɛn ë Duken double. Aa rin ke ba ke lueel, amï jɔ bɛ bɛ̈n jam alë. We kɔc ke camera, we cak miss. It's good to see you all again. We cä ke muɔ̈th, an cɔl Alɛ̈th Pancol, an nyan Pathuyith. Ruacdï kënë kɔc Duken, an mandau, mandan Yɔr. Ruacdï kënë Yɔm, Yɔm ɛn. Man Athiɛŋ, sorry. Yes. Adɔk cɔl Yɔm, but sorry. Man Athiɛŋ, an cɔl thïn bä bɛ̈n ëköölë, bä looi support. So, an bɔ̈ lɔŋ Man Athiɛŋ. And also, anɔŋ ruai kënë, an ke cɔl Nyabiliŋ, ba ca piŋ, ke camera tɛ cɔl Ayen. So, yeah. Ayen wä ruai rɔŋ Palek. So, but thank you, Man Athiɛŋ, for invitation. And also, Nyabiliŋ, I hope you have a safe delivery. And معليش, an cï jɔm thoŋ Jiëŋ arëët, so I'm sorry. Yeah, I'm learning. Yeah, so safe delivery, and God is with you, and we love you. And I'm so happy that I actually got to know it was you. Yeah, but yeah, that's all. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Man Akuɔc aya nhiaar acän ba ya bɛ̈n ë tëdan ë tei. Anhiaar acän ba rinku bɛ lueel. Wënduɔn Akuɔc ë raan la wac na wook. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke bɛ muɔ̈ɔ̈th, an cɔl Anyiɛl Anyiɛl Makar. An nyan. So, ayen yïn ca leec, kë cïn wok cɔl baby shower du, Nhialic abï tɔ̈ kenë. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn ë jɔ Akon Yɔ̈ny, ɛn Akon Yɔ̈ny Mayɛn, ɛn ë Duk, Ayen, Nhialic kenë yïn, ke cïn ka juëc buk ke bɛ lueel, yïn bï Nhialic kony pial ë guöp, ago dï lɔ pan akïm, Nhialic kenë week. Kɔc bä ke cɔɔl ëmɛnë, bïk bɛ̈n jam ë wut paan Yak Ayual. piny. Yïn Marian o, yïn tök ya. Wun ku wä ku jɔŋdït ajïth. Wɔ tëde tën acäl, wɔ cï ke riääk. Ee bï ke dït pa wïc, ëlë ke lɔ röt yɔ̈ɔ̈k. Dɔ̈ŋ paan ë yak cïn ë ya bɛ̈n wɔ guɛn tën adï tï. Cal athiɛɛi atek. Në rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajïth. Yes, ee këde miɛt apiɔ̈u today, ke dï kën bɛ̈n wën, ë cïn këde miɛt apiɔ̈u, an bɔ̈ alɛ̈k ëde. Ku man thiin ya jɔ ɣɔ̈ɔ̈r maar. Miɛt apiɔ̈u dï looi ëkööl yïn man acïn. Anhiaar arëët, ku bɛ nhiaar, ku Nhialic abï jɔ dhiëth ë pial ë guɔ̈p. Këdï cie raan ë guëër ëbën, cïn diɔ̈ɔ̈k thiindun ëbën. Ku wok ke ye dït kɔ̈k, ku cï kɔc cï döŋ. Akeny ë Majɔk acï lueel ku lueel, mär ayen dï ka, an cï döŋ ë mïth. Ee dï ca bɛ̈n. Nhialic, piɔ̈ndiɛ̈ aca gäm yïn. Nhialic abï jɔ dhiëth ë pial ë guɔ̈p. Yen ke tän athɔ̈ɔ̈r ë Bol ë Biöör. Yen ke tän de man mïth ke Kol ë Luur. Aake cï ke cɔɔl, ku ka ye blood pressure la nhial. Nhialic atɔ̈ këde keek, ku ka cï bɛ̈n këde yïn. Ayen rinkï ka bä ke lueel, an cɔl Lueth Deŋ Akɔn Ajök, an Ayuan Acath Pajiɛɛk, ku an ë tiŋ kuan Akɔc. An man mïth ke Gäräŋ Mayen Awuɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn ë cɔl Amon Riɛŋ Wiɛɛu, an Ayual pan ë yak. Athiɛɛi Nhialic pïïr, an cɔl Acïn Riääk Nyaŋ Adeŋ, an Ayual pan ë yak. So, mɛn acï Gäräŋ Kueer. Ë mɛn Gäräŋ Kueer, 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 ë mɛn ben ë wäär. Ë bï ya. Ya wäär, ë cɔl Riääk Nyaŋ Apajök, Apajök Cut. Ku Gäräŋ Kueer, aye Kueer, ë cɔl Kueer raan luɛɛl, luɛɛl Cut. So, man acï bï dhiëth pial ë guɔ̈p. So, mama kën bɛ̈n, mama nɔŋ kë cï nɔ̈k cök, ku lueel, man, man acï gam. Kën ë bɛ̈n, ka cï. So, yïn cä bɛ̈n. Yïn dï? An ë cɔl Akur Deŋ, an ë Nyarweŋ, an ë tiŋ wut paan yak. Yen ayen Deŋ Lual, nyan wut Anyidi ë kɔk kɔk diɛ. So, cï bï dït kual. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen we cak muɔ̈ɔ̈th we kɔc ë guëër ëbën, ɣɔ̈k ë cï tënë, wo lɔ piɔ̈th yök. Ë kë cï Nhialic wok cä dɛ̈ köölë, ku bï wo wo nïïm bɛ määr. So, kë tɔ̈ wo thïn ë miɛt piɔ̈u ku ke lɛc, ke tɔ̈ wo thïn. Man acïn Gäräŋ Kueer. Nhialic kenë yïn. Nhialic abï tɔ̈ kenë family du ëbën, ku Nhialic abï tɛ̈ɛ̈k apiɛth. Ba bɛ̈n rin cï yiic, ke raan jam ëtënë, an ë cä Akëër ë Luɛnh Juac. An Ajuɔŋ Abiɔɔk, Ajuɔŋ Naar, Ajuɔŋ Thukul. Yen ke të bään thïn kakun, ja bɛ bɛ̈n, nyuɛɛk. Nyuak ke cï ka Ayual, Ayual acï ke wut paan ë yak. An ke man Agändɛŋ Manyɔk Akudhic. Yen ke të diɛ̈ kakë. Yen wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum arëët. Kɔc kääc wook ëtënë, në ŋa muɔɔr riäŋ wiɛɛr, ku nyan jur riääk, aa nyïïth baai kuɔ. Agum ë Gäräŋ Macuɔɔr aŋoot bei tëthiin, man col Gäräŋ aca lɛɛc. Acä yiën nyin ban jam thïn, ku kërë cï këda lueel. So, ka thiëëc aye rɔm bï ŋɛk kë thiin dɛ lueel wek kɔc kuɔ. Ëköölë wɔ mit piɔ̈ɔ̈th wɔdhie, aya yiëk cï raan cï piɔ̈u mit. Cän kë ye cɔɔl lieny ë tik, ke ya ke piɛth arëët. Ku wook wo ye kɔc Canberra, aya yï wo cï duɔɔt arëët. Raan aye piith mɛn ye dhiëëth wek kɔc kuɔ. Kɔc dïït acie ke bɛ lɔ ke lɔ. Ku na tïŋku yen ëmën agut cï luëk kɔc yiic, cïn mïth juëc yeke bɛ thiëëc wek kɔc kuɔ. Kënë akɔɔr bï we lɔ̈ŋ jadït paan Canberra. Yen tɔ̈ we piɔ̈ɔ̈th, cï man tɔ̈ en ë abiöör, ke ka yeku nhiaar cï man ë kööl. Kë bïïku, të nɛŋ yen Deŋ Lual ke athiɛɛi wut, wut paan yak, ë bɛ̈n të tuŋ ke thook, paan yak ke nɔm diäk cï man wën cɛn ye cɔɔl. Ke dhiëth. Okay. Ke dhiëth thii ke wek kɔc kuɔ. Apiɛth cïn keek arëët, ma lec cam time dhiɛl lööm ëmääth. Ee kë thiin ka ba mar lɔŋ dhiëth thii. Cän ke cɔl cieŋ apiɛth wek kɔc kuɔ. Man Atem Kuer Gäräŋ. Kë piɛth cï looi ee kë piɛth arëët. Acän kën ye lueel, këdäŋ ku cï ŋɛk looi ë dhaman kënë, ke ka ye yiën ë ke ye lɛɛcde. Acie nɛŋ raan adë kë cï ye looi, ee keek kën family ëbën, but anɛŋ raan jɔ kɔ̈ɔ̈c ë këdäŋ nɔm. Ku yɔŋ ye nyuɔɔth kënë, ë cieŋ aye nyuɔɔth. Ë cieŋ aya luel ke kɔɔr bäk lööm ku ee dhiëëth thii wedhie. Na cak diäär dït aa tïŋ ke cï lɔ ëtök, please ke lɔŋdun cak jɔ lɔ ëtök, ku thiɛɛi ŋa kɔɔr ku man thëi. Man acïn Gäräŋ kueer, Nhialic kenë yïn. Nhialic abï tääu ɣöör pial ë guöp. Yen kueerdu acï rɔt lieu, cän acïn raan nhiaar ke wään cï rɔt looi. So kɔc cï bɛ̈n, na nɛŋ kë tɔ̈u, ke ka cuku dum rin ke Nhialic. Amen. So yen ka thiɛɛda kën ku wɔ ye wut yak. Kɔc bä ke cɔɔl ëmɛnë, ayen Deŋ Lual, ee tiɛŋ Tuï, mɛn wën cï we ye piŋ, ku yen atɔ̈ bäny Tuïc baai tënë. Dhaman tiit wo raan tiit ku tënë akuɔ̈c aŋoot akën cop. Nyin bänyde yic, nyin bänyden Tuïc, an bä mama dhiëëu, kenë teamde, bä ke cɔɔl, yen bɛ luɔi represent ke memerdun. It's 1 minute. Yen acak nyuc time acuk bï bɛ jɔl lɔŋ week në rinki, ɛn cɔl Mam Dhiëëth Yen Col. Ɛn Kɔŋɔr apiölic, ɛn nyan Kɔŋɔr, ku ɛn tiŋ Kɔŋɔr. Na le bɛ̈n ë side, të bɛ̈n cï wo bɛ̈n tueŋ ëtën, ke woi Tui Canberra. Ai rinki ka ba ke guëër, kɔc ka bï rinken lueel, but of time akoor kën wook, cï thiin ba juak, ku raan bï jam nyin dai bïn, ë Monday. Ee yen, wo nyïïr wo kɔc Canberra. By the way, we ca kek leec ëbën, yen ka lɛɛcda ëbën, ku ë maktab ëtï. Në tän tɔ̈ wo, në Canberra tën nyïïr wo röt wun thɛɛr, ayen acï wok join, go aa kɔc juëc ke tɔ̈ Canberra tën ke diäär dït, ɣɔn bï ayen Canberra tën, acï bɛ̈n, ku buk luui ke community, acï luui ke community de Ayual, ku acï luui community de Tuic. Maktab tueŋ cï lɔ. Na ye maktab wään last year, ë ka cï bɛ bɛ̈n wo yiic. Ake raan maktab damɛn, ku ka lui kenë wok arëët. So raan bɛ̈n ke New Canberra, ku buk lui community, community de payam ku community de Tui aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt ëbën. Në ken kë athiɛɛi ëkööl, ke miɛt piɔ̈nda, ku rëëc aye rëëc kenë wo Grace, ku lon luui en community, aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët ke wo kɔc tɔ̈ maktab yic, ku ka yeku wic bï cïn kërɛɛc goi rɔt, bï rɔt looi, ku ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th abï dhiët pial guɔ̈p. Acïn këdït buk lueel, ayen, we wish you all the best. Diäär röt na bï rin ke lueel, and wishes ka yïn we yïn. Rin ke Bɛ̈nydït, ya rin cän cɔl Adhïn Ayuel, Ayuel Warabɛ̈. So, kë cɔl aca kääc ëtënë, an cï tɔ diäär ke Tui, an cï bɛ̈ny diäär ke Tui, but wun mïthkiɛ̈ atɔ̈ bäny Majak Nyɔk yic. So, wën cïn Tui cɔl ke röör aa liu ëtënë, guɔ bɛ̈n ë käŋ yic, because a luöny yen monydiɛ̈, a luɔi represent. So, ka thiɛɛi, ka mɛr a thiɛɛi ke raan ëbɛ̈n. So, kɔm jäl ba ŋot ka jël abɛ̈n alë, ka cïn këdït bä lueel. Ee, na piɛth athiɛɛi Nhialic pïïr, we cuk amuɔ̈ɔ̈th ëbën, ku ɛn ë cɔl Haja Deŋ. An cï tɔ̈ bäny ë ACT, an tɔ̈ bäny ë Lialic, ku ŋot ke Tui ëbën. But wun ë Biöör atɔ̈ maktab yic ëtënë. So, yen cï wo guɔ bɛ̈n ku buk support buk looi. So, we cuk alɛɛc, ku Nhialic kenë week. Unity dun apiɛth, ku we kɔc ke ACT. So, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr, rin cän cɔl Acïn Gäk, an Ajuɔ̈ŋ Nyapiny, pan Ayuel. An cï thiaak da cueek, raan cɔl Lual Ajäŋ, so an man Deŋ Lual. Në nyin dï yic Tuic, an secretary den. So, ala piɔ̈ɔ̈th yum në ye köölë, në kɔc cï guiir ëbën, cak ke cɔt piŋ, cɔt cïn wek cɔɔl, ë kuan ayen ëbën, can buk bɛ̈n lɔ̈ŋ në yen. Ku bï Nhialic bï looi, bï ca dhiëth apiɛth, yen ke ke bï wo, acïn dɛ̈t buk ya lueel wek kɔc kuɔ. Ë bï Nhialic lɔ̈ŋ, ku bä yen ca pial guöp, ku bï këriëëc ëbën bï thök apiɛth, agut bï dhiëth apiɛth, yen ke ke tɔ̈u wo thïn. Acïn këdït buk lueel, kë ye wek kɔc tïŋ ke kɔc cï bɛ̈n ku mac laany, Ee kë cït këdhie kanitha acɔl raan ku bï abun la lɔ̈ŋ raan ke kɔc cɔɔl bï kɔc bɛ̈n. Because athiɛɛi akuɔ̈tic ku ka athiɛɛi agak. So athiɛɛi cï bɛ̈i ëkööl acï kɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n paan Gäräŋ Kueer, ku jɔl abï Nhialic muɔ̈th tueŋ. So we cuk kek leec ke we paan ë tï, wo la piɔ̈th yum, ayen yïn cuku wïc, ba dhiëth apiɛth në pial ë guɔ̈p. Ku Nhialic kënë week ëbën. Thank you. ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee yen wek kɔc cï guiir ye wël, we yakë cɔɔl wedhie, we ŋoot ke we läŋ lɔ̈ŋ cï lɔ̈ŋ awën. Wedhie, wël ke piɔ̈ɔ̈thkun tënë wedhie, buk lɔ̈ŋ në paan ë Gäräŋ de Kuei. Paan ë Gäräŋ de Kuei Macuɔɔr, acï piɔ̈u ajiɛth wei, ku ka ya lueel abï piɔ̈u akut, të ye cuk kuɔ̈n cak bɛ̈i ye ɣöl yic. Ɣɛn acïn të bɛ̈i bän a thïn, ke ya jam. Ee yen yök, ŋa tɔ̈u an thïn, ŋa ca la an week, bäk ya kuɔny ë lɔ̈ŋ. Piɔ̈ɔ̈thkun kedhie, ku lɛ̈k aya, ku duökï be biɛɛr. Nhialic atɔ̈ kenë week, cök ke ye kɔc juëc tök kedhie, abï ke riëëc, abï ke dum. Yen ee kë cï wɔ duut në ye run ke kedhie, abï ke dum. Amin, amin, amin. Abï ke dum. Ku cä Nhialic, Nhialic, Nhialic ke piɔ̈u käc. Acä däŋ du yïn tök, ke ka cï cuɔp biic. Cï cuɔp biic wundun ye köölë. Ee yen lɛ̈kku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee lac ku nɔm Yecu Mathia ka cɔl yïn ye köölë. Nɔm mïth awuurku. Cï ka nïïm määr. Ee yïn ë cak dhiëth, cïn raan dɛ̈ cï ben të bɛ̈ɛ̈i. Ee yïn ka lueel ɛn bï kɔc kup, ka bï kɔc cï riɛɛt ë bäär. Yïn Bɛ̈nydït, acïn raan cï yiɛc. Yen ka yen nyan de paan, yen ayen ë thiaak ë wun de paan. Ee bï kë röt kɔ̈ɔ̈c bï ke dɛm wadë. Ee wadë, ŋa kɔɔrkë. Bï wun nyan thiin ku wun thiin bï ke kɔ̈ɔ̈th naŋ wurken. Acie kek ke bï aa mïth, kɔc ke ke mïth, aa kɔɔr mïthken, bï mïthken bɛ tök, bï ke bɛ dɛm piny de miäk, yïn ka cak piny de miäk Yecu Mathia. Man adë ke raan bï rɔt aa kɔ̈ɔ̈c bï bɛ dɛm piny de miäk tui. Ee piny de miäk tui ŋa cɔlku? Kënë cï bɛ̈n ayeku lueel, ku ca dum. Kɔc cï bɛ̈n, aa lueel atɔ̈ wën ë cökken ku tɔ̈ wën ë piöthken. Cɔl löŋdan cɔl ke thiëk ke ciic bï liɛɛr. Yïn Mïlëk, ɣɛn acï piɔ̈ɔ̈th të yïn nyin, ku ka ya lueel apiɛth röt ë löŋdï Nhialic, cï cɔɔr can yï cɔɔl. Ë mïthkë, ee kë mïthkë wën kääc Gäräŋ de Kuei, ke mɛɛth ë wën kääc. Të wɛ̈ɛ̈t la lor ke ya dun wën bä ku ya tïŋ ke thiëŋ na kun ya ka kääc ke yen a nyan abuŋ de bul. Yïn Bɛ̈nydït, nyan ka buŋ na lɛ̈k ke ye köölë, nyan ka buŋ de bul maŋuɛ̈ny. Ku na ye nyan thiin ke ya kääc ke ya kou, an, kɔ̈k ë yen, an, tiŋ de wën kënë yen akuc. Adë kë cïn kë tiaam ë paanë. Yecu, Yecu piŋ arɔt, piŋ arɔt, yïn ca cɔɔl, ba bɛ̈n ye kɔc ke ciɛɛŋ, yïn bï lëŋ piny. Yïn ca cɔɔl Nhialic, Nhialic cɔl röt löŋda cɔl piɛth, cɔl röt löŋda, cɔl ee yïn, yïn ke kɔc puɔ̈u röt Nhialic. Ee yïn ke tuɔ̈k ku yïn ke cam, yïn ke cuëc ku yïn ke cam. Yecu Mathia, lony keek, lony keek në ka cï ke duut ë ye run ke kedhie, bï ke dɛm miäk, ee miäk ŋa kɔɔrku, ku ke miäk tueŋ ŋa kɔɔrku. Ee kënë aca kääc nïm, ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th ke bä piɔ̈ɔ̈th ŋaar, rin piɛthku, rin wär rin kedhie, rin ku yïn Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Löŋ de thiëëc ku riɛl Nhialic cä wär rin. Riɛl ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, nhiëër ë Nhialic, ku män ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tök kenë bï wo dhiau thɛɛr. Oh, yeah, you are out. Thank you, thank you, thank you. Like, listen to. Tuɔr ke yï thïn. Kɔc bä ku tït. raan.